Bonswar, byenveni pour nou bilten. Ozordi le 13 Novanm, bann gran tit. SEYPEC pe pran sa lensidan ki'n arive yer o serye e zot pe pran tou mezir pour kontrol sa sitiasyon. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze trwa departman ki tonm anba portfey Vis Prezidan avek serten kondisyon e pa'n aprouv bidze pour Departman Zafer Etranzer. In osi aprouv en porsyon bidze Departman Ladministrasyon Piblik e Divizyon Rezistrar e Biro Attorney Zeneral. Ansyen Prezidan James Michel in dekrir konman iresponsab fason ki manm Lasanble Nasyonal pour Mont Fleuri in servi kouvertir minite Lasanble Nasyonal pour fer serten lakizasyon ki in dekrir konman malisye kont li. En tranblemanter pwisan in frap en rezyon lafrontyer Iran e Irak kot in touy de santenn dimoun e bles plizyer lezot. Nouvel an detay aprezan. Lasanble Nasyonal in kontinyen son sesyon komite avek bann departman ki tonm anba portfolyo oubyen portfey Vis Prezidan Meriton. Premye trwa departman ki Lasanble Nasyonal ti aprouv zot bidze ek serten kondisyon ti Departman Lenvestisman ek Lendistri, Board Lenvestisman Sesel avek Lenstiti Nasyonal pour Linovasyon ek Lasyans Teknolozi, NISTI. Premye departman pour reponn kestyon bann diferan manm Lasanble Nasyonal ti Departman Lenvestisman ek Lendistri. Sekreter prensipal sa departman, Dokter Steve Fanny, in dir ki pour bidze 2018, sa departman in demann plis ki 400 000 roupi an plis ki lannen pase. En bidze ki nou'n mete, i pe al kouver, nou pe al pran nouvo dimoun, i pe al kouver the pension, i annan gratwite dimoun ki pe al gannyen. Apre nou annan de staff ki pour le moman zot in ganny mete lo kontra, i annan serten benefis, e se sa ki'n ganny enkli dan sa bidze. Board Lenvestisman Sesel, ki enn son manda i pour fer bann aktivite pour promouvwar pei ki pour atir bann envestiser etranze ek lokal, son bidze in osi ganny aprouve, kot in demann en logmantasyon apepre 1.5 milyon roupi dan bidze pour sa lannen. Sef egzekitif sa board, Manmzel Angélique Canta, in dir ki lamazorite sa logmantasyon i akoz pour reviz saler bann travayer. Sa i akoz pandan lannen 2017, nou'n annan bokou revizyon dan saler ki nou'n fer pour bann staff aktyel dan SIB. E sa in leka pour 14 travayer SIB. E osi, nou'n anploy sis nouvo staff pour lannen 2017, ki fer ki'n kontribye osi dan sa logmantasyon, ki prezan nou bezwen met li dan bidze 2018. Konpare ek sa de departman presedan, Lenstiti Nasyonal pour Linovasyon ek Lasyans Teknolozi, NISTI, son bidze in ganny aprouve, me avek serten kondisyon. Nou, NISTI, nou'n move lo en site ki ti okipe par STB. Nou ti napa en overhead sekirite otan letan nou ti dan Le Chantier Mall. Gouvernman in allocate sa propriyete antye ek NISTI konman landlord. Letan nou'n move lo la, ti annan en servis sekirite ki ti pe servi STB avek de shift par semenn, e nou'n kontinyen lo sa lagreman. Somehow along the, zot in nepli dan biznes. E procurement unit in dir nou fodre nou tender. Letan nou tender, nou tender li avek market rate la. Savedir, e mon pa pou al dan detay figures sa, akoz sa tender i pe process la. Savedir nou'n fer provizyon ki nou pou annan trwa shift lo sa site. Apre ki nou'n ekout tou sa, apre ki nou'n konpar avek serten lezot bidze, nou pou propoze ki sa bidze sekirite i ganny koupe. Par egzanp, letan nou pe regard Minister Finans, en gro batiman, i pey 180 000 roupi son bidze pour en lannen. Ministry of Land Use and Habitat, pour en gran batiman, i servi 240. E nou krwar ki pou dir son bidze pour sekirite, li osi tou i devret tonm lo 240 000. Clerk. Mersi, Msye Chair. 13 manm an faver. Mersi. Ki vedir lezot in abstain. Avek sa 13 manm, nou Lasanble in aprouv bidze pour NISTI avek sa proviso ki PS Payet i diskit avek CEO Estico pour vwar si zot kapab regard sa bidze sekirite, sirtou fer li the proper process of tendering pour gard li rezonnab. E dan sesyon apremidi, Lasanble Nasyonal pa'n aprouv bidze pour Departman Zafer Etranzer. Sa departman pou bezwen retourn dan Lasanble pli tar pour en lot diskisyon lo bidze. Par kont, in aprouv en porsyon bidze Departman Ladministrasyon Piblik, DPA, in osi aprouv bidze Divizyon Rezistrar e Biro Attorney Zeneral. Premye departman pour vin devan Lasanble Nasyonal apremidi ti Divizyon Rezistrar e Biro Attorney Zeneral. Toulede i tonm anba kategori bann lofis konstitisyonnel. Lo kote Rezistrar, reprezantan ti Madanm Wendy Pierre e Biro Attorney Zeneral ti Frank Ali. Bidze Divizyon Rezistrar pour lannen 2018 i 11.564 milyon roupi e Biro Attorney Zeneral i 24.909 milyon roupi, ki fer en total en pe plis ki 35 milyon roupi. Mersi, Msye Chair. 27 manm an faver. Mersi. Tre byen, en resounding approval pour Biro Attorney General ek pour Biro Registrar General. That was short and sweet. Nou a swet zot tou de bon e nou a eskiz zot. San gran deba, avek 27 vot, Lasanble ti aprouv sa bidze. Dezyenm alokasyon bidze ki Lasanble Nasyonal ti aprouve ti pour Departman Ladministrasyon Piblik, DPA. Se son Kontroler Finans, Madanm Robinson, ki ti pe reponn kestyon e konsern bann manm. Eski nou kapab ganny lenformasyon lo ki mannyer sa relasyon DPA i marse avek bann lezot minister, departman? Definitivman nou pa popiler akoz nou met kontrol. Nou bezwen kontrol en wage bill e nou bezwen fer sir ki i annan fairness e equity dan gouvernman. Mannyer nou aplik saler, si en lorganizasyon i anvi donn en, par egzanp, en office assistant en saler ki way above lezot office assistant i gannyen, nou pa pou kapab les sa arive. Avek 25 vot, Lasanble ti aprouv en porsyon bidze sa departman. Sekreter Prensipal pour Finans, Patrick Payet, ti enform Lasanble ki en lot porsyon bidze pour DPA pou ganny diskite pli tar, letan Lasanble pou diskit lo size saler, gratwite e konpansasyon. Dernyen departman ki ti pas devan Lasanble ti Departman Zafer Etranzer. Se Sekreter Prensipal Zafer Etranzer, Manmzel Michelle Murray, ki ti reponn kestyon e konsern bann manm. La, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Msye Wavel Ramkalawan, ti propoze ki 1.2 milyon roupi i ganny koupe dan bidze propoze pour sa departman. Me apre, Mr Speaker, mon anvi seryezman propoze ki sa bidze i kapab ganny koupe par 1 milyon roupi. Tandis ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Msye Charles De Comarmond, ti propoze ki vot pour bidze sa departman i ganny anvoye pour pli tar, vi ki bann manm Lasanble i ankor annan serten konsern ki zot oule sa departman i met o kler. Touzour dan Lasanble, e demen Lasanble i kontinyen son sesyon prezantasyon bidze lo staz komite. Demen bann manm pou diskit bidze Minister Gouvernman Lokal, Minister Zafer Entern e bann sant rezyonal, parey Sant ki lit kont krim organize dan plizyer pei, Reflex 3, e Sant Sekirite Maritim, RCOC e NISCC. Zot pou osi diskit lo bidze Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz. Ansyen Prezidan James Michel in dir ki fason ki manm Lasanble pour Mont Fleuri in servi kouvertir iminite Lasanble Nasyonal pour fer serten lakizasyon kont li i iresponsab. Ansyen Prezidan Michel in dir ki sa bann lakizasyon i malisye, difamatwar e san fondman. In fer sorti sa mekontantman atraver en let ki in ekri Speaker Lasanble Nasyonal e osi anvoy en kopi kot tou medya. Ti Zedi pase, letan i ti pe donn son reaksyon lo bidze pour lannen prosen, ki manm elekte pour Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti fer serten deklarasyon kot i ti fer referans avek ansyen Prezidan James Michel. Ansyen Prezidan Michel in eksprim son mekontantman atraver en let ki ti adres Speaker Lasanble e demande ki sak manm Lasanble i ganny en kopi. Ansyen Prezidan Michel ti dir ki son drwa anba Konstitisyon pour ki Speaker i lir son let dan sesyon Lasanble ki ti pou swiv e egzize ki Msye Ferrari i retir bann lakizasyon ek alegasyon ki ti'n dir kont li. Ansyen Prezidan Michel i dir ki Msye Ferrari in akiz li pour esey retourn pei dan bann vye pratik lepase e ki li, ansyen Prezidan Michel ek son group dezespere in ankouraz degradasyon zidisyer pour protez son bann byen malaki e pour anpes prosekisyon. Mon pa dan okenn parti politik, mon pe run mon fondasyon trankilman. E pandan en an, zot in pas zot letan, konman zot ganny loportinite dan Lasanble, serten manm zis i maltret mwan, i denigre mwan, i atak mon lentegrite, e napa kalite keksoz ki zot pa pe dir lo mwan. Alor, mon krwar ki ler in arive pour mwan kapab osi defann mon lekor. Mon'n reste trankil tou sa letan, e prezan mon krwar ler in arive pour mwan sorti e dir enough is enough. Ansyen Prezidan Michel i dir ki sa bann alegasyon i malisye, difamatwar e san fondman. I ti met o defi Msye Ferrari pour fer menm alegasyon an deor liminite parlmanter pour ki en prosedir legal i kapab ganny inisye. Lartik 102 Konstitisyon i spesifye ki manm Lasanble i annan drwa pour zot eksprim zot libreman san annan lakrent ki zot kapab ganny pourswiv pour difamasyon. Me sa i byen pour lademokrasi, i neseser, e mon respekte sa. Me sa i anmenn osi serten lobligasyon e serten responsabilite, kot ou pa servi ou liminite ki ou annan dan Lasanble Nasyonal pour ou zis atak dimoun, pour ou zis fer kalomni lo dimoun, e pour ou dir nenport kwa pour ou afekte lentegrite dimoun. Sa i mal. Dan son let, ansyen Prezidan Michel ti osi akiz Speaker konmkwa i pa ti'n rapel a lord Jean-François Ferrari lo bann lakizasyon e alegasyon ki ti'n fer, an dizan ki sa ti ensi ki ti pe siport Msye Ferrari. E dan sesyon ozordi bomaten ki Speaker Lasanble ti lir let ansyen Prezidan Michel, Speaker ti osi lir en let ki Sef Ziz Mathilda Twomey ti'n anvoy kot li, ki la ankor ti refer avek komanter ki manm Lasanble Jean-François Ferrari ti fer lo Sef Ziz semenn pase. Onorab Ferrari, ou annan komanter? Lapwentman konstitisyonnel in inisye en prosedir ki involve Sef Ziz, e alors mon pa pou enterfer ladan, e sa, Sef Ziz, sa keksoz i ava ganny regle ant Sef Ziz ek lapwentman konstitisyonnel. An sa ki konsern ansyen Prezidan Michel, mon ti a kontan dir devan sa Lasanble e piblikman devan lepep Seselwa ki mon absoliman pare imedyatman pour lev, pour surrender mon liminite parlmanter imedyatman pour permet ansyen Prezidan Michel pour met en case an kour kont mwan pour li kapab vindicate sa bann pozisyon ki'n mete dan son let. Lakonpannyen Petrol Nasyonal Sesel, SEYPEC, pe konsider reparasyon lo son bann tenk stokaz lo Erport Enternasyonal. Sa i apre sa lensidan yer kot anviron 100 000 lit karbiran avyon jet A1 ti devers dan lanvironnman otour en tenk SEYPEC. SEYPEC i ankor pe fer lanket pour determinen kwa ki'n kapab fer karbiran ki servi dan avyon jet A1 koule dan enn son bann pli pti tenk e devers dan lanvironnman kot erport e dan rezyon Talbot. Sa pli pti tenk i annan kapasite pour pran 800 000 lit e anviron 100 000 lit jet A1 ki'n koule sorti dan sa tenk. Which nou, mon kapab garanti ou depi yer, ozordi, nou'n gear up pour nou kapab anpes such lensidan ariv ankor. Dan 45 an ki nou operate, zanmen nou'n eksperyans sa, but en zour i arive, alor i arive, nou bezwen fer sir pran li konman en leson e improve nou setup ki nou annan pour nou fer sir ki i pa repet ankor. Sa lensidan ki'n arive la kot erport, eski zot pa panse ki i en wake-up call e ki zot devret sanz zot tenk vi ki i la depi 45 an? OK, tenk dan li menm, mon pa krwar, nou pa krwar pour dir i neseser pour nou sanz tenk, but i enportan pour nou review bann parti tenk ki nou war bann defect ki kapab potansyel pour vin dan lavenir, pour nou deal avek. And parey letan nou regard en tenk, i annan son lakok ki debout, nou kapab war deor son kondisyon, nou kapab antre dan sa tenk, war kondisyon son anndan. Me selman sa bout ki asiz lo later, anba la, nou pa kapab war egzakteman what is happening. So that's why ki nou bezwen fer bann regular maintenance, inspection maintenance, e an plis monitor nou bann stock level toulezour pour fer sir ki napa okenn lendikasyon seepage. Me selman la nou'n deside SEYPEC ki way forward is, menm si pa en call for pour nou fer sa, but rekonsider en complete renovation works lo sa bann tank. Msye Hoareau in dir ki sa bann tank kot airport i annan plis ki 40 an, me SEYPEC i fer bann tyek e reparasyon lo en baz regilye pour ki i reste lo standar enternasyonal. In fer resorti ki lefet ki zot la ase lontan, zot napa sa sistenm ki zot apel membrane, ki kapab azir konman en dezyenm kous anba tank, dan sa ka evite ki karbiran i devers dan lanvironnman. Sa ou met li normalman, letan ou pe build tank, nouvo tank, i annan en layer, coarse layer, kot sa membrane i ganny apply. But for this one, ki nou konsidere, son fon, fer bann louvraz entansif lo fon tank li menm. Savedir ki i ava minimize oubyen limit sa posibilite pour annan okenn bottom leak dan the near future. Dan Jean Mirant Airport, i ankor annan en pe loder, menm si pa tro for parey yer. Depi yer, SEYPEC in tir karbiran ki ti reste dan sa tank pour kapab fer lanket. Me zot pou bezwen esper ki gaz toksik dan sa tank i evapore avan ki zot pou kapab kontinyen zot lanket anndan ladan. Ansenyan lekol Larivyer Anglez segonder in refize fer laklas bomaten, swivan lensidan ki ti arive semenn pase, kot en ansenyan etranze ti ganny bate avek de etidyan kot sa lekol. Sa i apre ki zot ti fer en rankont avek sekreter prensipal pour ledikasyon ki laklas ti repran. Size sekirite ti preokip bann ansenyan lekol segonder Rivyer Anglez sa premye zour ki zot retourn lekol apre sa lensidan Vandredi, kot de etidyan ti bat en ansenyan. Bomaten, ler nou'n vin kot lekol, tou teachers, ler nou'n koz ek head teacher dan morning briefing, bann teachers in dir nou pou fer en sit down, so that nou kapab ganny latansyon Minister Ledikasyon. An se moman, ziska la, depi Vandredi, nou sipoze war plis sirkilasyon zofisye lapolis, ziska la, prezan napa nanryen ki nou'n war lo lakour lekol. Nou isi kot lekol English River Segonder, kot sa ler koumsa 9h35, tou etidyan sipoze dan laklas pe fer leson. Me ozordi sa pa leka. Dapre sa ki mon konpran, ansenyan, head teacher e osi PS ledikasyon, i anndan pe fer en meeting. Bomaten, serten paran in vin ser zot zanfan kot lekol, swivan lenformasyon ki pe sirkile lo rezo sosyal. Madanm Aisha Pool, ki annan son fiy dan S1, ti enn parmi. Mon lentansyon se pa ti pou vin zis ser mon zanfan direkteman, vi ki mon'n war sa sitiasyon lo Facebook. So, mon'n deside mon'n desann pour mon vin regarde si vreman ki pe arive. Me mon'n al kot biro, zot in dir nou pour dir tou keksoz pe retourn back to normal. Manrmay pe al fer leson apre break. So, mon'n zis ale pour mon verifye si vreman pou napa leson, pour mon kapab pran mon zanfan pour retourn avek kot mwan, because akoz si ou pou kit zot dan lakour lekol, otomatikman pou annan bann lezot keksoz ki pou devlope. Bann ansenyan ti demann en rankont irzan avek sekreter prensipal pour ledikasyon pour demann minister pour adres size sekirite kot zot lekol. SBC pa ti ganny lotorizasyon pour filme sa rankont. La zot ti met zot konsern devan. Parey annan teacher in dir ki nou bezwen, ti ava byen si nou annan en lisyen avek gard pour kapab, kekfwa si annan okenn manrmay pe antre okenn sibstans ki zot pa sipoze. So teachers, nou'n koz lo kekfwa annan plis patrol, sirtou kanmenm pa lo campus, at least around. E osi, ti annan en konsern konsernan en pon deryer kot bann biznes drog, lalkol, i ganny pase pour antre dan lekol. E la, prezan, finalman, apre 8 an, apre tou sa letan nou'n met devan, met devan, finalman, la, ozordi, nou war pe ganny kase. Wi. Si nou war keksoz pa pe amelyore ditou dan nou, sirtou lo kote sekirite teachers, mon krwar nou bezwen met nou lipye ankor enn fwa ater, fer li vin pli for, fer lezot dimoun minister tande sa fwa si. Wi. Sekreter prensipal pour ledikasyon, Madanm Odile de Comarmond, in dir ki'n reasir bann ansenyan ki zot konsern pou ganny adrese e ki sekirite pe al entansifye kot tou lekol. Konmsi pour byen dokimant bann lofans ki bann zanfan i fer, en fason ki nou kapab process li dan en dele letan pli akseptab pour nou kapab regarde si sa zanfan pou ganny pouse oubyen si nou pou donn li sispansyon, ki kantite letan. E bomaten apre mon meeting, mon'n al rekoz avek lakonpannyen sekirite e nou'n met de sekirite adisyonnel kot lekol Larivyer Anglez spesifikman. Minis in byen met lanfaz lo ranforsisman sekirite dan tou lekol. Disi ziska lafen trimes, en fason ki apre nou revwar. Pour le moman, nou napa vreman sekirite dan bann lekol primer. E pour lannen prosenn nou pe al mete sekirite dan lekol primer. Pandan sa peryod lannen, bann zanfan i normalman pe prepar zot pour legzanmen trwazyenm term. E Madanm De Commarmond i dir ki bann zanfan ki dan legzanmen pa'n ganny afekte. E bann manrmay ki pe fer zot legzanmen la, a tou pri, zot legzanmen pa'n ganny disrupt. Menm lekol Mont Fleuri, letan in ariv sa lensidan, bann legzanmen enternasyonal ki ti pe pase avek legzanmen nasyonal, tou bann ansenyan ki ti pe invigilate zot legzanmen, legzanmen in ale parey ti'n plan. Bann ansenyan in dir ki aprezan zot pou repran laklas parey labitid. Sa lannen i annan sanzman dan prosedir vote pour konpetisyon labote Miss World. Avek sa nouvo sanzman, i annan posibilite ki konmansman lannen prosenn, Sesel pa pou partisip ankor dan sa konpetisyon. I fer plis ki en mwan depi ki Hillary Joubert, Miss Seychelles 2017, in kit Sesel pour al partisip dan sa konpetisyon labote. Depi ki in ariv Sanya Lasin, in partisip dan diferan aktivite tel ki konpetisyon sport, Miss Top Model e lezot. Sa lannen, lamazorite vot pou ganny fer lo medya sosyal tel ki Facebook, Twitter, Instagram e lezot. Pour vote, piblik i ganny ankouraze pour servi sit web Miss World, kot zot pou ganny sans war en profil lo sak kontestan. La pou annan bann fonksyon, ganny bann gidans, parey ler pour vot pour kontestan, ou klik lo parey bann kontestan pour Miss Seychelles, klik lo son portre, la i annan sa opsyon kot i donn ou pour vote for me. Me ler zot pou war en pti kwen, ler en pti latet, once ou klik la, i pou dir ou login. Ki fodre ou login pour kapab vote. E sa login, bokou dimoun i servi zot Facebook account, parey mwan, ler mon login mon Facebook account, donn ou sa opsyon. Ou login ou Facebook account. Osi nouvo dan sa konpetisyon i en head-to-head challenge. Sa i pirman baze lo vot piblik, kot dimoun i vwar sa bann diferan kontestan kot pe koze e answit sans pour zize. Menm si sa fason vote pou enkli partisipasyon manm piblik, i annan son defayans. Depite Sef Egzekitif SYNEA in osi dir ki sa fason vote pa dan benefis bann pti pei parey Sesel. Fason zize i pa kler konpare avek isi ler nou fer li. Ler nou fer nou Miss Seychelles, keksoz i kler. Annan bann ziz, bann ziz i ziz manrmay, annan bann pwen, papye pwen i reste, nou war ki mannyer, akoz sa enn ti ganny plis, kote sa enn in perdi pwen, i kler. Me laba i annan tro bokou bann zafer teknolozi ki zot pe met ladan, e i pe perdi sans. E sa mon ti vwar en komanter, ti annan en dimoun deor menm ti pe dir, e finalman nou ganny en Miss World ki pa neseserman in a thousand reasons ki merite about son beauty, son entelizans, what not, me en Miss World of thousand likes. E sa menm la, sa meeting ki mon pe al attend la China, kot Miss World menm, kot sa menm lotel kot Hillary pe reste, mon pe attend sa meeting la Zedi. E sa mon pwen, petet si mon ganny sa sans, relev sa pwen, demande be ki mannyer, ki lavenir Miss World anver bann pti pei. Akoz i annan menm dimoun, ler mon pe swiv bann komanter, pe demande, pa met bann pti pti pei, bann pti island states, ansanm ek bann gro pei sorti Lerop, Lanmerik, Lostrali. Nou pa stand a chance. Eski vo lapenn nou kontinyen pey sa license fee every year Miss World pour nou sa voy manrmay pour partisipe? Non. Nou swete ki alafen sa rankont bann pti zil parey Sesel i ava ganny konsidere e nou ava war en sanzman dan lafason vote. Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, in dir ki en letid nasyonal ki ti fer an 2013 a 2014 i montre ki anviron 11 dan sak 100 dimoun i annan dyabet. Minis Adam ti fer sa deklarasyon dan son mesaz pour mark Lazournen Mondyal pour Dyabet ki demen. Tenm ki'n swazir pour mark sa lokazyon sa lannen i Bann madanm ek dyabet, nou drwa pour annan en bon lasante a lavenir. Dan son mesaz, Minis Adam in estimen ki i annan plis ki 5000 Seselwa ki pe viv avek dyabet e ki bokou pa konnen ki zot annan sa kondisyon. In dir ki dan 70% bann ka, dyabet nimero 2 i kapab ganny evite an adoptan en stil lavi ki pli an bonn sante. Sa i en bon ladyet, fer legzersis e evite fimen. Minis Adam in dir ki dyabet i kapab ganny trete e son bann konsekans i kapab ganny retarde avek latizann, bann tes ki ganny fer tanzantan e osi tretman pour bann konplikasyon. In osi dir ki son minister pou kontinyen kolabor avek lezot partner e ki kontan kontribisyon ki plizyer lorganizasyon pe fer, parey Sosyete Dyabetik Sesel, Lions Club of Seychelles, atraver sansibilizasyon e tes ki zot organize ek lezot linisyativ. Lakour Mazistra in ozordi large madanm 48 an anba serten kondisyon lo soupson ki ti enplike dan posesyon en drog kontrole ki ti konpri 390 gram kanabis e 60 gram eroin kot lakaz en pansyonner La Louise. I pou bezwen pey en kosyon 10,000 roupi, raport kot Kordgard Santral toulezour, pa enterfer avek bann temwen e pou donn lakour tou son bann dokiman vwayaz. Sa i vin apre ki zofisye kot Unit Antidrog ANB dan Departman Lapolis Sesel ti yer fer lafouy e vwar en bon kantite sa ki zot soupsonnen ti kanabis konprese e osi eroin dan lakaz en pansyonner 85 an, pansyonner La Louise. En gran kouto e en sonm 10,000 roupi an biye 100 roupi ti osi ganny sezi dan lakaz sa pansyonner konman exhibit kot sa madanm ti son carer. Sa ti nou bilten pour ozordi swar. Mersi e bonswar.